kaplok misi. Amun pesu, ya kekaplok misi. Tumbén ajak ngigel. Wéh, aé dedengsek. Préman lawan. Aduh, ngampleng itu. Nah, kemudian lah kaplok ci. Kadén tiang dolér. Sing lah mata ci. Men tiang lah mata. Mending mara men tiang ngintip, kadén dolér pesu. Aduh, pesu. Yén lah mata sing nyai boy. Apa sang gedeg tan man kita no. Pesu lah pesu kemplong ci. Men cek no kalau mun sret. Kaplok ya nanti. Amun adem dilawat pasang gedeg. Kemudian ci gedé. Niki. Dolér kan ajak marjumen ajak tiang nak memarang. Oh, tiang mara orang préman. Ngenyak tai cicing, mara kelidin tai cicing ni. Orang tiang préman getap. Jak tiang tai cicing orang préman buduh. Bekénten. Ada sija, aduh. Adi nu ci lengeh. Mula tiang lengeh. Ika ampun lengeh-lengehné tiang kén dolér. Yén kéné uduh dolér bagai jadi. Mangkin punapi antuk pangbakat kamlong tiang. Gelang kamlong ya. Barang-barang itim. Kakek, kan aku ya. Aduh, sing ngancur jek. Ngawang. Sirah ngancur iki. Yo, jelisikmu. Patah, aduh. Bocor, aduh, ngapa pengaplon? Ayo, gini, gini, gini. Gini. Aduh, tiang kaplong aduh. Betawa lihat dengkak, kan? Men aduh ngamplongin kan kéngkén nengket. Pas, kan? Sepan ya. Yén kéné undukné, semua liun daya. Lan, alih, pokoknya cek, cek, cek. Kalau bakat. Aduh, aja kadua menyetan. Foto-foto aé buntar-buntar. Yén to nyama palu, kéngkén cara bola, galak lilik, galak lilik. Lengah-lengah. Yén terus ragun terus, wah, kéné carané mengkep ndas. Ya, Mas. Mati ampun. Aduh, tiang ampun. Apa jejak kita? Dolér. Iya. Meniki ampun mati. Nambalen. Hah? Tak ada. Wah. Ganti cuma buluk. Duh, tikang. Ih, pegelo ci hidup. Mobil bagus tuh. Main lalu. Woi. Siap, siap. Cek, cek. Wah, sing nyak setrum. Sing nyak kegodok mudik. Liu dayan lemo uli Bangli lah. Terus yang angkal kok kéto lemo ling bidang. Nggih. Dia orang. Promosi gajah apa kok si judul drama? Aja ke dini promosi gajah. Sira kayun melali ke Taro gratis negakin gajah, tapi tan mayah. Engken. Ini pembawa gajah. Une bawang. Berarti perkawinan silang ci jak gajah. Engken maksudnya? Lah kan kene mirip gajah tek celeng tek. Ya, wah. Ci, mana aja yang reren memantet. Mana aja bimbal. Gede deh. Kadang untuk segala kawan, dia bilang, "Bang, patutnya sing libur lah." Oh, yang gelah medan libur nih. Apa? Libur, ngibur, ngibur. Ngibur. Oh. Kuping lebih anu. Malah itu yang Mikir mati tu. Mula gumi tenget di PJ. Sing masuk tanah nyakin tiang. Apa nyak ti? Kerama di mana? Apa? Keramik. Ai. Le. Iya. Umur cai sakti. Udah bang mi papa cai mati mi. Sing. Nek boboken gajah kewa mbek bangke. Iya, gajah. Mangkin kayun apa? Di dia. Kan gua gede. Nggih. Oh, nggih. Hidup niki. Nggih. Nah. Sing ya kedo cara bungut cai papat, mang mik papat. Sing bungute mapak. Kenapa? Mike nyedot. Mending, mending. Mending, mending. Kejo, Gus. Tegak! Makasih. Ampun, angin mau guyon, teko ajin kan kapuak. Banyak, banyak nang kayak berere. Beda oyong-oyong nih, nih. Itu bahasa ke bangsa kan, Gus, nih. Orang ada gede. Benda sih mau gendeng. Nah, dia lalu kumpul tawang, pok, omahnya di PJ, di P. Kok ngaji dulu. Kan biasa sampai. Bungut sih. Nah, mending, mending. Gending. Duh, gitu. Apa suwun ngatur piodang, kan cim hidung ini. Oh, teng gending tuh. Iya, Ratu. Oh, sorry, sorry. Wah, sorry. Lah, sing nggak tawang di mangku. Wah. Uli di Bali tiang rauh mriki ngerayu tu ayu seksi. Pisan ke memunyi tiang tu sing peduli miriban iya iri ati. Ulian takut memunyi. Aluh ayu bajang lugu, sampunan ragu-ragu, mengkilang I love you, memek bapakmu setuju. Nganten malu, ngalih dewasa ayu, mas kawin ngopon malu, ne penting bulan madu di hotel bintang tujuh. Lahot ahu ahu. Tutup pintu, buka baju, dak adi ragu-ragu, ternyata hati aku balik sih. Weh, adi sing mau bulu. Sing mau bulu, Jang. Tuh, aduh, niki kan wewidangan jagat atuh. Om Swastiastu. Swastiastu. Oh, benjang sibuk nggih. Iring ke griya. Ya. Lukat bibihnya tuh. Aduh, sing mau bulu. Sore-sore rembulan yen di tawang. Sore. Rene, rene, pangarengan. Ojo turu, ojo turu, rame-rame. Sing adi ngomong itu gajah. Dija gajah kan nuju drama. Mara cang memperkenalkan diri. Kayak né ketaro sing ngigel nah. Cang ketaro ngigel. Oh. Gratis. Gratis ngigel. Puh, maan negakin gajah? Maan. Tapi gajah pang cara cai. Eh, sing negakin gajah, sing maan negakin gajah, Ji. Oh. Kerjek-jek aja gajah. Sorry, sorry, ye. Dia. Ci yang makalung jak tu dini. Nggih. Aja lah itu. Demi. Ini kan, Ji. Cai menang ya, Ji. Gelah puri malu. Nih, nih. Nggih. Terus? Hah? Terus? Cang. Cang sing habis pikir, Ci. Nggih, nih. Dini di Mataun Pura kelotah Raja Sakti. Oh. Yén Raja Sakti, yén bapané buaya, adi panak lasan. Ah, tuh sing ngerti. Kéngkén maksud Ci? Ma yén bapané buaya, pasti panaké buaya né lasan. Raja Sakti, okané ongol, ongol, ongol. Ongol. Genang-genangan. Oh. Ci buduh-buduhan. Ci. Inguh-inguhan. Yé, wé awak ngiring Raja Buduh. Oh. Milu buduh-buduhan. Milu buduh. Yén ngiring Déwa Agung Sakti. Sakti. Takut dah sakti. Angwang. Yén milu sakti, ilang-ilang nasi. Sakti ilang-ilang. Artiné? Ilang-ilang tuh, ilang-ilang. Oh. Wah. Ah. Oh. Dong, enak ya. Pas demen ngatin ya. Lian demen ngatin ciné gedé. Hé. Lian-lian kena ciné nguru jelék kena ini. Oh. Dan boleh kénten. Titiang subakti ring linggih Palungguh Cokor Déwa. Lian bakti. Nggih. Mun pianak sing buaya, bapané buaya besok. Nggih. Tan kénten. Menawi anaké buaya, anak. Ajiné buaya. Elah, mesti ngundang layak si Nanang. Maaf satu kata. Nggih. Pak, ajiné buaya, panakné lasan kénten. Si mamungkir, Ci. Dadi nih. Yén ajiné buaya, harus buaya lasan selingkuh tuh. Yén sing Prabu Kabinawa, nggih. Nah. Duh kapan ngelah somah. Wah. 100 lebih rabiné tenan. Yén bani kén ukudan gelah. Yén bani. Ah, mudah wénten. Inan saktiné. Oh. Inan sugihé. Oh. Inan malingé. Ya. Sing isi. Ati misi maling. Maling. Yén gelah kang alih somah. Nggih. Sing kanti memaling. Nah. Ulian makejit dogén suba ya ngidang. Ah. Angkalé gelah akuda ngelah somah. Nggih. Rabi 118 ngelah. Oh. 118 cak akbar. Asal bernyawa kagak. Yén gelah pinaka penguasa. Nggih. Pinaka pangawa. Nggih. Nyén naké bati. Nyén naké subut lah, jarah lah. Oh. Makejang jagaté dini. Ya, pura kauripan makejang subut dadi jarahan. Ngap ngalinggap nyembah ké. Inggih, ada bani. Joko Dewa Sayuwakti. Oh, mawe di lantas. Ngalih somah elah. Apa? Yén cai kuda suba ngampilang sisan-sisan gelah. Titiang kawan surut-surutné agak lemeran lah. Nggih, lemer. Sepatu kan itu. Sepatu. Oh, surut-surutan sandal, sepatu, baju. Oh, lemeran. Yén ci barang bekas ané kéto. Menatu sunangian. Man yén suba gelah, man. Nggih. Cai pengampil. Patut kebijakan banyak. Ah, kéto dana gelah kén banyak, apa buin kén parekan saya. Nah, dana, dana, aduh, dana. Di subané ci bemat lantas yén bin apa ci ka puri, dorang ci ban ci melah, dorang iban ci bakti. Oh, ben man, kentongan dia apa? Kelah cara Maci do bin aturang ka puri. Yén ké punduang-punduang aku do ya ada pica, bin ada pemulung itu tukar aji rongsok. Wéh, pemulung, wéh. Iya. Oléh cai ngajak cai bandul. Nggih. Yén alih benehné putran gelah suba ada dini. Nggih. Dija putran gelah adi sing ada adi cai ki nangkil kuda-kuda. Wau titiang ngiring tu. Kanto marep panggihan titiang menakan itu. Nah, putran gelah. Melinggih dumun riki. Oke, tu. Nah, nah. Asal pecah ngiring pianak. Tiang seneng ngiring pianak. Jak berangkat ajak cai makerjaan, madajen, ngalih luwa dogén. Oh, ini kan. Iya, wih. Wih. Tan wénten tu, daerah tiang tan wénten. Nyén sing ada. Bukan atu. Meni nyén. Wah, gedé dini. Iya. Jangan elah-elah. Oh, ajo. Kamu ada latihan di puniki lagi, nah. Umur sing dadi rem gitu. Begitu. Nang tolih si sebeng putran gelah. Dados media sakit tenang. Yén alih cara dibi puan, kueh konén apa aku dingkrak-dingkrik. Nggih. Nggih. Dong dadi lén sang sebeng semu semitané déwané. Apa mirip i déwa puang? Yén muni busanané déwané bungah, mas pipis i déwa puangan. Nah. Apa i déwa puangan? Ya, nganten. Iya. Kang nganten nih. Wong lah genangan. Iya. Cai ngelah nih. Aduh. Ya, ngejot ah. Pusing lah tunangan kang nganten. Nika ampun. Dia nak mewah ngiring, bener ngelah tunangan. Nah, makayunan jagi nganten. Tunangan demen adalah ampun bener tunangan, wau nganten. Iya, namoni bagus si déwané. Sugih i déwa. Elah, pun i déwa patut ngalih sumpah. Kéwala déwa dos mendia. Aku do i déwa bakal nyangkut dengan asu. Nah. Dadua, tetelu, dasa, dimolas sida menaji. Dasa, molas. Untung ora. Iya. Dok, endang cangkeme kan. Pengen cara laci-laci, karakoro, karakoro. Terus liu, Ji. Liu. Besik ki kanggo. Ah, besik dogén. Elah, menaji nih. Nyén mirip aduh anan duat nang déwa. Ngorang kén déwa, matur déwa kén aji. Elah, menaji nih. Sira dolan. Niki wénten tikang Ida Yajung jagi masuk aku. Tenangnya dia, Ji. Boyang mendadak juga dia itu. Ya. Urah, pokoknya cai pemelah uruk-uruk kan. Kalau kene nih. Yén déwa pinaka putran aji pinaka tedung jagat ini. Nyén nake badé kén kuda ke déwa. Ji, aji kan dia ulah rapi. Hah? Tiang bakat dia. Iya, ratu. Wéh! Halo-halo kéto wé déwa. Cokor Déwa putran tedung jagat tan dados sapunika, yén Cokor Déwa ngambil sampai rabi Ida Yajung, kami yoga manut tan dados. Semadu yang jadi yang. Nggih, madu tu. Ilu sing. Hai. Eh? Cai masih aja dan. Nggih. Malila cita déwa malu. Nah. Moi déwa melali sudi déwa medajen. Sing ada dadua tetelu ané bakal ngentus linggih kaji di dini. I déwa ané patut ngentus linggih kaji. Jauh kan dipanjang. Déwa masih dipanjang aja.